era chjucu, era corsu, vulia diventà u maestru di u mondu, era Napulione. I so genitori eranu Carlu Bonaparte è Letizia Ramolino. S'è vo ùn sapete micca induve ellu hè natu, hè chì vo ùn site mai stati in Aiacciu. Giovanu era paulistu. 30 000 Français vomis sur nos côtes. Hà ancu scrittu una lettera à Pasquale Paoli per dì li ch'ellu era stumacatu di Ponte Novu. Environnèrent mon berceau. Dopu hà avutu un'idea: diventà u maestru di u mondu. Un ghjornu saraghju u maestru di u mondu, va bè? È tuttu u mondu l'hà pigliata à risa. Ma u peghju hè ch'ellu hà riesciutu. Bon, d'accordu, era appena megalò è hà messu un munumentu à a so gloria dapertuttu in Parigi. À l'époque, je cabrais. Hà cunquistatu l'Egittu, pigliatu u putere da per ellu, cunquistatu l'Austria, a Spagna, l'Italia, a Russia. Spicciati appena, tè. È s'hè curunatu da per ellu. Hè fattu. Andemu à beie un colpu. À a Corsica ùn ci hà purtatu nulla. Hà ancu mandatu à Morand per stirpà i rivuluzioni di i patriotti corsi. Ces Corses-là, vous allez, et puis vous me les matez. Allez. À rombu di fassi nemichi, un ghjornu hà finitu per perde. È cum'ellu era troppu periculosu, l'anu prima purtatu nant'à l'isula d'Elba è dopu in Sant'Elena. Più luntanu ùn era micca pussibule. U peghju hè ch'ellu hè statu ghjucatu à u cinemà da Serge Lama, Christian Clavier è Pido. Avà hè soprattuttu un ricordu per i turisti. Facenu n'importa cosa per i turisti. Era cusì Napuliò. Cos'hè questu? Criticatu assai, disputatu assai, à a Corsica ùn l'hà purtatu nulla, ma hè diventatu u maestru di u mondu.